30. ročník filmového festivalu Finále 2017 klepe na dveře. O tom, co diváky čeká, o programové nabídce i novinkách letošního ročníku si povídala s programovým ředitelem Petrem Badačem kolegyně Marcela Durasová. Petr, v té soutěži hraných filmů, jaké filmy diváci v finále letos uvidí? Tak tento rok musím povedať, že ta situace byla obzvlášť komplikovaná, protože rok 2016 byl velmi úrodný na všetky, na tvorbu. Máme široké spektrum, čo mňa osobně teší, že vlastně ty filmy sa začínajú diferencovať, že už nevznikajú len nejaké ťaživé drámy alebo komédie odľahčené, ale skutočne tam nájdeme kriminálky, nájdeme tam horory, thrillery. Takže skutočne si myslím, že ten výber nebol jednoduchý, pretože keď máte napozerať vyše 40 filmov, bolo to v tej hranej a súťažnej, hranej a animovanej sekcii, pri dokumentoch je to vyše 30 filmov, takže bolo to ťažké, ale myslím si, že jsme vybrali dobré a doufám, že to sně a diváci je mezinárodná porota. V uplynulém roce byl velkým hitem film Teorie tygra. Na jeho příčku aspiruje nějaký film letos podle vás? To je těžké povedať z môjho pohľadu, pretože každý divák má predsa len iné divácké preferencie. Myslím si, že každý si tam nájde to svoje. Ak máte radšej také filmy na zamyslenie, určite tam nájdete svoje, neviem, Olgu Hepnárovú, Špína, Pátá loď. Určite, keď má človek radšej také odľahčenejšie filmy, komédie, máme tam Bezvaženská na krku alebo Hodinový manžel. Takže myslím si, že každý si nájde a práve to, že tá kinematografia je taká bohatá, tých filmov sa produkuje skutočne veľa, tak aj tá žánrová pestrosť je veľká. Letošní naprostou novinkou je trošku jiné složení poroty než v uplynulých letech. Proč jste zvolili pouze zahraniční porotce? Já si osobně myslím, že keď zahraniční porodcovia reflektují českou kinematografii, tak nejsou zaťažení právě nějakými osobnými vezbami. A proto si myslím, že je dobré, že vlastně si pozrú film a nepoznají těch tvorců, takže vůbec nevědí, že ano, toto je můj kamarád, ano, toto nie, ale vlastně nehovorím, že by se to v minulosti dialo, ale myslíme si, že teraz to už je také transparentné. Druhým důvodem je odlišení vlastně finále, protože jako bilančná prehliadka jsme třetí v poradí, jsou před námi ceny kritikou, České lvy, ale to jsou přesně udalosti, kde rozhodují český novinári alebo český akademici. Takže vlastně tu můžeme povedať, že to jsou skutečně ľudia, kteří nemají s tím českým společným veľa spoločného. Takže uvidíme, že či se vlastně stretnou v těch výsledkoch a zhodnou se, alebo rozhodnou jinak. Když se řekne Český filmový festival, tak k tomu samozřejmě patří také české filmové hvězdy. Jaké jste pozvali? Jaké přijedou? Tak pozvali jsme samozřejmě všetkých tvorcov, kteří mají filmy v soutěži, mimo soutěži. Máme tvorcov, kteří sem jazdí několik rokov, pan Strach, pan Hřebejk. Takže pozvali jsme všetkých. Samozřejmě je velmi náročné zladit časové možnosti, či už jako keby režisérov alebo hercov, všetci jsou velmi vyťažení, takže my do poslednej chvíle častokrát nevíme, kdo vlastně nakonec přijde. Ale myslím si, že sem vlastně ľudia chodí radi. Jednak, že koňaný festival je konec dubna, takže už je vlastně tak pekne hezký, vlastně v Plzni sa dá prejsť pekne po parkoch a vlastně potom na večer zajsť do kina na dobré české filmy. A tak uvidíme, sami očakávame, že kdo tento rok príde. Vy jste před festivalem samozřejmě prozradili program, základní program, doprovodný program, ale přesto ještě něco prozradit nechcete. Co to je a proč? Ano, je to špeciálna archívna sekcia. Tento festival, alebo tento ročník festivalu je 30. jubilejný, takže vlastne sa nesie v duchu oslavy. A v rámci oslavy sme si prichystali aj nejaké prekvapenie. Teda nie všetko chceme povedať divákom naraz, pretože k oslave patrí prekvapenie, to znamená, že by sme chceli aj my prekvapiť našich divákov a je to vlastne konanie archívnej sekcie. Bude to vlastne taký koncept skrytého kina, že divák si kúpi vstupenku, bude vedieť, na aký film ide, teda tam už troška to podhalíme, ale nebude vedieť, kde. A vlastně se to dozví až těsně před tím konaním, že kde vlastně se ta projekce odohrá. A jak na tom letos budou youtubeři? I pro ně máte připraven nějaký prostor? Samozřejmě, myslíme, že aj treba podchytiť aj mladú generáciu, aby si budovala vzťah k kinematografii, k filmům a v kinách. Samozřejmě musíme to robiť možno troška iným spôsobom, ako sú zvyknuté tie staršie generácie, to znamená, že máme pripravené veľké setkanie youtuberov, ktoré prebehne v DPU a v rámci toho teda sa môžu stretnúť so svojimi obľúbenými hviezdami. Na druhú stranu by som ale tým nechcel odradiť rodičov, pretože ak rodičia nebudú holdovať úplne tejto zábave svojich detí, môžu si nájsť vlastne v našom programe iný program. Takže dá se říci, že máte zajištěn program opravdu pro všechny generace. Myslím si, že
všetky generácie si nájdu svoje a myslím si, že každý človek, ktorý má možno inú preferenciu, tak ako som spomínal, ak niekto preferuje komédie, vážnejšie filmy, napríklad aj zahraničné filmy, máme tu zaujímavé snímky z našich partnerských festivalov zo Slovinska, z Chorvátska, z Nemecka, z Rakúska, takže vlastne aj nejaké ako keby troška také porovnanie tej českej a zahraničnej kinematografie je možné na festivale Finále. Napriek tomu ale teda stále zostávame hlavne festivalom českých a slovenských filmov. Tak ja vám moc ďakujem za rozhovor a samozrejme letošnímu jubilejnímu 30. ročníku Finále. Moc držíme palce. Ďakujem veľmi pekne.